han ditém akui lé ureuëng laén. Ipeugah tanyoe ureuëng dayah ureuëng hana hebat, ipeugah tanyoe ureuëng dayah ureuëng hana pangkat, ipeugah tanyoe ureuëng pesantren, ureuëng mita ileumé agama ureuëng nyang hana martabat dan lain sebagainya. Biarlah mereka berbicara. Tapi ingat, orang-orang yang sudah bekerja dari tempo dulu hingga sekarang untuk memakmurkan negeri ini, kebanyakan daripada para alim ulama. Nyang bék jak peugah macam-macam. Meunyoe memang teungku han geutuoh peutimang, meunyoe memang golongan teungku-teungku dayah hana geutuoh peutimang sapeue, peue nyang dinamakan dengan pergerakan dalam dunia nyoe, mak, lôn hana kuteurimong, mungkin gurée aneuëk droen juga han geuteurimong dan aneuëk droen juga hana ipatéh. Meunyoe memang gurée hana ileumé, taktik politik, cara mengatur strategi di dalam kehidupan dunia ini, gobnyan geujak beuet, gurée aneuëk droen, pimpinan dayah nyoe beserta rekan gobnyan geubeudôh geuteubiet inoe geujak beuet dengan kondisi gobnyan jameun hana soe harapkan. Geubeudôh teungoh manyak, tamat SD, tamat SMP, geujak meurunoe, geujak meudagang u cot Batée Keuleungku. Nyang i cot Batée Keuleungku nyan lagée droeneuh ngieng adalah gampông, daerah nyang ka memang daerah makmur, nyang na inan kareueng. Iya mantong susah tamita. Nyan di nanggroe almarhum, bak gampông almarhum pimpinan dayah. Meunyoe jameun i Mudi geukheun dengan panggilan Cik Dun Peureulak, Allahummaghfir lahu warhamhu. Watée beliau ka lheueh meukeuluwarga, neuwoe u cot Batée Keuleungku dengan panggilan anak-anak dan para muridnya dengan walidi. Hai mak meutuwah, i cot Batée Keuleungku, sampai dengan uroe nyoe, lawét nyoe lah baru na ié nyang lagak untuk ureuëng geupaké nyang na i dayah. Nyan inan geumondo di teumpat nyang geureusah. Gurée sebagai pimpinan, pendidik, geupeugét dayah dalam lungkiek batée. Meunyoe gobnyan hana pikeran, meunyoe gobnyan hana keukuatan, meunyoe gobnyan hana cara bagaimana melanjutkan, bagaimana menyelamatkan generasi nyang na bak gobnyan. Meunan cit, ileumé warisan nyan na bak gurée aneuëk droen, na bak gurée-gurée nyang na di sinoe dalam dayah nyoe. Meunyoe andai kata hana pikeran, hana pulan, hana keukuatan, hana geutuoh sapeue, hana teungku dayah nyoe. Na ci bayang, pimpinan-pimpinan dayah teungku sebenarnya, gobnyan meunyoe tapeugah han jeuet keu pimpin, tetapi pimpinan nyan luar biasa tanpa diakui. Dayah teungku lagée tapeugét nanggroe, leubeh bak buet keuchik lam dayah. Beurangkali dayah leubeh-leubeh na aneuëk rantô. Meusé lôn meuah cakap, idéh dayah di Rohul Mudi. Nyang lôn hadapi, ubena jenis warna manusia nyang na dalam Provinsi Aceh, meudua lhée droe na sajan lôn. Awak Kutacane na sajan lôn. Awak Blang Pidie na sajan lôn. Awak Nagan na sajan lôn. Awak Meulaboh na meudua lhée droe. Aceh Selatan na, Gayo Luweus na, Aceh Teungah na, Bener Meriah na. Meunyoe gampông sikai Bireuen, meunyoe awak Bireuen sikai tinggai na Ijinie. Óh lheueh nyan ureuëng Pidie na, Pidie Jaya na, Banda Aceh na, awak Calang, awak Calang Lamno ataupun Aceh Jaya na, awak Aceh Timu Sindum, Kuala Simpang na. Óh lheueh nyan ureuëng keudeh watée ho, Wangko keudeh, nyan Wangko pih na, meusapat teungku. Ilôn nyang kuhadapi inan i dayah, ubena bahasa nyang na di Aceh na sajan lôn. Berarti lôn ka kulantik droe ku uroe nyoe gubernur. Kée ka kupimpin ureuëng Aceh, walaupun lhée droe sapai. Tapi bak kuhadapi nyan jra ku. Meunyoe lôn hana lôn tuoh peugah haba ngon aneuëk miet nyoe, hana lôn tuoh mulop dalam pikeran, leubeh-leubeh aneuëk miet nyang na sajan lôn, aneuëk miet bermasalah kehidupan. Na nyang ka hana lé ma, na nyang ka hana lé yah, na nyang hana ma, hana yah, na nyang mantong ma, mantong yah, tapi peugah hana jituho lé. Nyan pih lagée nyan pih na. Na si aneuëk miet nyang mantong na ma, mantong na yah, artinya geuintat jih u dayah lé mak lé yah hai. Nyoe bak geumeuatoe nyoe, bak tapeutimang ureuëng tayue tamong dalam masjid, bak tapeugalak ureuëng beuitem ibadat, bak tapeuteunang até ureuëng beuitem beuet Quran. Neupike droeneuh mangat, hana mak hana susah teungku peutimang nanggroe. Hana hék peugét nanggroe. Meunyoe dayah dari paya ék taubah menjadi bangunan, Hadir siapa pun boleh, hana hadir juga boleh. Ureuëng jameun sigohlom na meunoe-meunoe. Dayah si geupeugöt. Teuma uroe nyoe kana nanggroe lagée nyoe, kana bantuan nyoe, kana bantuan jih. Meunyoe andai kata lheueh dibantu dayah, uroe nyoe icunggée. Wahai orang yang telah membantu, yang kalian mengharap sesuatu, tolong datang, angkat, pinah, peudong bak teumpat laén. Hana masalah, bah tapeugah dayah ngon ureuëng trieng lom. Na peue-peue. Ka berigen na gob ya, karab. Karab. Nang doa beli berigen-berigen lom ka geuakai. Ha, teukujak 2015 kan, kon lagée nyoe kupeugah haba. 15 minét kudong ateueh panggong, na kulakée pasoe keuchik dua goe lam pang. Keuchik 2015, nyang mana keumantong tinggai keuh. Tapi lagée nyoe hana kupeugah ka geuakai. Ha, gara-gara kumeungon-meungon ngon aneuk manyak saboh macam nyan. Ha, kuyue meudoa-meudoa, na ka meudoa keu lôn. Ha, bék bingkeng, ku meunyoe bingkeng lôn aneuk meutuwah lagée bingkeng ku jameun, awak kah meunyoe kon meuninggai, insya Allah, meusiteungoh meuninggai na ka rupa rasa. Ilôn hana kunoh meungon ngon aneuk miet boh. Beutôi hana lôn meungon ngon aneuk miet. Tapi ngon gara-gara na Rohul Mudi nyan, ngon izin gurée, ngon arahan Abu di Mudi, ngon arahan Abu di Kuta, ngon doa-doa daripada gurée-gurée nyang na di Aceh, ureuëng tuha-tuha, ulama-ulama tuha, watée jameun lôn jak u Blang Blahdeh, lôn meurumpok ngon Abu, lôn lakée doa restu, lôn yue meudoa. Lôn yue mat bak ulée, lôn yue mat bak dada, lôn yue baca doa, lôn nyoe beuék lôn peubuet lagée nyang ka lôn rencana, artinya lôn peujak amanah ureuëng nyan. Tidak mudah. Makanya, tolong pahamilah, jangan tanamkan kebencian bagi orang yang sedang berjuang, yang ingin memperjuangkan untuk kemakmuran masyarakat. Adoe meutuwah, meunyoe Allah ka geuangkat derajat, geuseubut nama geutanyoe lé Allah, lheueh geuseubut nan malaikat. Allah geuseubut nan droe neuphon, neuseubut nan malaikat, óh lheueh nyan neuseubut manusia nyang na lam donya nyoe nyang geubi ileumé agama. Ho ka neujak adoe meutuwah, ci jak mita pangkat laén nyang leubeh manyang dalam Al-Quran, nyang memang ata nyan na geuseubut lé Allah, tapi hana. Na meudeh kan jeuet geukheun lam Quran, "Syahidallah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu." Geulantoe wa ulul ilmi neukheun lé Allah Taala, "Wa zu malin bil qis." Dan siapa yang mau mengakui aku sebagai Tuhan, hana geupeugah lé Allah Taala ureuëng le harta, hana geupeugah lé Allah Taala para umara dan lain sebagainya. Tapi yang neuseubut lé Allah, ulul ilmi, orang yang diberikan ilmu agama. Ureuëng nyang ka na ileumé agama geubri lé Allah. Ho nyang geujak, meunyoe ileumé nyan geupeuseulamat, geupeubeureukat lé Allah. Jeuet keu ureuëng kaya, ureuëng kaya nyang teujaga dunia dan akhirat. Jeuet keu pejabat, pejabat nyang teujaga dunia dan akhirat. Jeuet keu pimpinan dalam rumah tangga, pimpinan rumah tangga yang setia dengan agama Allah sepanjang abad. Begitulah kemuliaan yang neubri lé Allah kepada ureuëng-ureuëng nyang tem mita ileumé. Ayah meutuwah, meunyoe aneuk droen ka item jak beuet, bék neupeubeuo-peubeuo. Bék neuyue woe-woe. Mak, meunyoe aneuk droen ka item beuet, alhamdulillah neudukong. Allah Taala teungoh geuangkat derajat dan martabat keluarga droen. Geuneuangkat menjadi pemimpin yang akan memimpin agama Allah, amar ma'ruf nahi mungkar, khalifah dalam istilah akan berlaku bak aneuk geutanyoe.